Ia somoio anga indake aganna gita kusi ong·a. Angade na·simangko grongna, na·simangko nikna gita cholko man·ani gimin Nokgipa Isolko bilongen mitela. Aro na·simang sakantikoba gisik ka·tong gimikchi ia biapona sokbahanina grong namsana gita cholko on·ahanina na·simang sakantikoba mitela. Angade kan·dikgipa sakkiko on·e donangnasan chadenga ia ne. Nokgipa Isolni chol on·ani gimin aroba Baghmara constituency-ni manderangni chol on·ani gimin anga bilsi 5-na MLA ong·pa. Bilsi 5 MLA ong·mitingo ja 9 mangmangsan government rikgipao dongmanpaa. Uni gimin angade government rikgipaoba donga, uni ja·manode bilsi 4, 9, 10, 11, 12, bilsi 4 ja 3-de opposition-o dongaiaha. Uni gimin opposition-koba angade ma·sijok, ruling-nikoba angade ma·sijok. Angni ruling-o ja 9 dongmitingo, an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister ua somoiode Dr. Donkupar Roy ingipa, UDP-ni. Aroba an·chingni jatni padot da·o dongjaha, Pa P.A. Sangmara, Planning Board-ni Chairman ong·a. An·chingni da·o ka·sabegipa Chief Minister, Meghalaya a·dokni da·o Chief Minister ong·enggipara ua somoio Finance Minister ong·a. Ia ja 9 government rikmitingo minggittam mangmangkosan development-ni bakrengsiko man·rikpaia ja 9-ni somoio. Baghmara town-o internal road-ko widening ka·na da·o ia mamamangde Baghmarachi re·angode nikenggen. Medical department-ni campus gita re·sotgipa aro bajarchina dakanggipa rama, ua ramarangko apalatna gita sanction-ko man·rike on·pa. Gnigipara Siju bajaroni Siju kepona black topping ka·angna gita CRF inggipa scheme-oniko man·rike on·pa. Gittamgipara Baghmarao ge·sa Captain Sangma Memorial College inggipa dongachim, uko provincialize ka·atna mamamangni director ong·mitingo dakchake on·paimin, bisongni dakchakachi, aroba an·chingni dal·dalgipa state-ko dilgiparang, Dr. Donkupar-oba dakchakjok, Manas Chaudhary dakchakjok, Ampareen Lyngdoh dakchakjok, James Sangma dakchakjok, bisongni dakchakanichi college-ko provincialize ka·atna gita man·pa, minggittamsanjok. Uni ja·manode chingni government-de be·jok. Government be·ani ja·mano ia Awang angni mikkango donga. Biade angko wanggipa nanga. Bia da·o chingni education minister ong·enga. Bini MLA ong·na skangde South Garo Hills-o assembly-o aganbatsranggiparangoni angaba saksa ong·a. Manderang agana Clifford-ming angmingsan agana iana assembly-o South-ni manderangde, MLA-rangde, badbakirangde aganjana indine agana. Jegita aganoba, chrikoba, a·bokoba development-ni bakrengsikon man·pajajok. Man·jajok rektek MLA scheme-ko, MLA scheme, MLA scheme inggipako na·song knaenggen SRWP ineba minga. Ua mangmangko man·ana agre. Uanonikon footpath-ba tarina nanga, uanonikon ring well-ba tarina nanga, uanonikon tin-ba on·na nanga, tikrakatjajok. Tikrakatjaiming, manderangna chu·onga gita dake on·na man·jaiming, MLA man·piljajok. Opposition-o MLA ong·eming. Ian angni history mo, angni na·simangna dal·batgipa sakki. Ruling-o ong·aming, opposition-o ong·ani sakki. Ua somoio Congress sason ka·a. An·chingni Meghalaya a·dokko Congress sason ka·a, D.D. Laphangan ru·ute Congress-ni Chief Minister ong·a. D.D. Laphangni ja·mano Dr. Mukul bilsi 8 Chief Minister ong·a. Baghmaranade chingni South Garo Hills-nade development-ni bakrengsiko on·chipjajok. Uno miting mimi pagipako manderang dokano ong·jamaina, mande siak ong·jamaina, prayer meeting ong·jamaina, biao baru ong·jamaina gimikan dynamic chief minister, dynamic chief minister ine mingsinga mimi pagipako. Ampatina development-ni bakrengsiko bang·e ra·angani gimin. Chief Minister ong·ani gimin man·pa da·nang biaba Ampatina development-ni bakrengsirangko ra·angna gita. Da·ode mimi pagipaba, dynamic ong·gipaba, opposition-ni MLA ong·ejok. Ia Songsakni MLA ong·enga mo, opposition-ni MLA ong·eming, mamungkoba dakna gita man·jaengjok. Da·ode mija mangmango anga ja 3-na skang Songsakchi anga, bura saksaming golpo ka·e roara, chongchong manda MLA-jok inena. Angade chongchong mindanggipakon gualjokchim. Na·song gisik ra·ama ra·ja chongchong mindani golpoko? Ma·sijakonde, na·song knajakonde. Ia, angni ada bura donga, bichi sing·aibo. Ia chongchong mindanggipade changgni sia. Changgni siade ong·ja. Mande pil·e me·mang songchi songreangchengane. Mande pil·e me·mang songchi songreangana, chongchong mindade. Uno mitingde biade, me·mangrangde biade, mandesa jokane biade. Bikode me·mang a·songode bilongen mingsingana. Chongchong mindade a·gokrangkoba manggimik gimikko, ia gokmitimnina, gokmitimrangkoba manggimik gimikko sodamdameming cha·ataiana. Aro me·mangrangni burua wa·a, wage wa·a ingipakoba pikrim rimendake bang·e, maibarangko, ia maibako, pangrangko, mai minga miring. Miring gimik gimikko pikaiana. Uni gimin chongchong mindakode me·mangrangni songode mingsingana. Bisongde me·mangrangde ia gokmitimkode matchokne na jokona. Matchokkon bang·prete so·e cha·ia biade changsano. Aiao, bilakaha biade. Ja·pingrangan wagamrango siksepe dongpilenga. Wa·arangkon biade pang gimik gimiksa, miring gimik gimiksa pikane mingsingana. Indakeming chongchong minda me·mang songoni re·bapiljokna mande songona. Re·bapileming adita bilsirangna janggi tangani ja·mano biaba sae sijok. Sae siani ja·manora me·mang songchi iangora me·mangrangni jeko daka ukon dakpana man·jajokna biaba uan chongchong minda. Indake daka. Uni gimin, miksonganide, ia opposition-o roede, je gitaba na·a skia man·bo, je gitaba na·a ga·subo, je gitaba agana changbo, je gitaba bi·ambo, auto dongja. Auto dongja balwao game bon·aia. Uni giminsa ruling-niko an·chingde basena nanga. Ruling sorkari NPP party Madam Chandiko candidate on·jok. Anga Madam Chandiko bini bilsi 10, 12 ong·arangoni ma·sia. Anga Mising Kampono donga. Sunday school re·na bilongen donga. Chonmitingoni bide ka·ding smitaiani mikkangde biode dongaia. Ka·dang ka·dang dakamo. Na·simangba ka·dang ka·dang dakenggen. Mande nama bilongen. Mande namano maini agangen namchi chotani aganoha makeup ong·genkon. Nama mangmangde cholijawa. Ia rasong gnange Chief Minister ba iako jikgipa man·gakjok. Jawako man·ode, indake dongjapang, jekoba agan, jawa me·chikko man·ode, mo. Indakgipa, gun gnanggipa me·chikko jikgipa man·gakjok ia an·chingni Chief Minister. Iakoha na·simangna candidate on·onga. Na·simangna iakoha sakki on·e donangia aro candidate on·engon na·simang vote ka·eming cheatode, na·simangni ia Gambegre constituency-de tangdochongmotgen. Maini gimin? Ruling-oni ga·akgen. Number 1. Number 1 ruling-oni ga·akgen. Iako anga bikpila skagen. Number 1 Chief Minister-ni jikgipa ong·ani gimin. Bian chu·gimikko gipin cabinet minister-rangna batemangba, MLA-rangna batemangba, awangmangna batemangba biade nokon golpona man·gen, jokona gimikkon dakna man·gen. Number 2-ra ruling ong·ani gimin, uni gimin name chanchi dakpana inemingbana angade ku·monganiko on·asa, sakkiko on·asa na·simangona re·baa. Na·simangni ku·monganirangko chinga niksoenga, bang·en social media-rango, Facebook-o ong·jamaina, na·simangni ua maiba YouTuber inggipa mo, da·ode YouTuber inggiparang bang·a, YouTuber-rangni dakam dakdoarangko bang·en niksoenga. Ian pakde change ong·ahade ia Gambegreba inemingbana angaba chanchionga. Aro una angni ripeng baju dakgiparangba bang·en donga, porai rimgipa ripengrangba, pamongrang saobarangde ong·tokenga, bang·batan pamongrang ong·a angni ripengrangde. Ia ada burakoba da·alsa nikjok, pamong ka·ama ka·jama bia bikode uijaenga. O, padotang ka·enga, o. Namaengko angni ripengrangni gimikan pamong daka padot dakgiparang. Iarangchi sing·atenioba, gipinrangchi sing·atoba, ian pakde madaman man·aigenro, inemingbana agantokenga. Uni gimin angade bilongen kusi ong·jok. Hai an·ching ku·mongna, da·o ku·mongana bate gadang 10, gadang 20, gadang 30 bilak bate ku·monganiko on·angna, Madam Chandiko MLA tarina aro bang·a margin-rangchi cheatna jotton ka·nani angade bon·kame ku·monganiko on·e angni agananiko dontonga, sakantikon mitela.